Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq, Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı, Çölleri çiçeklidir göñlümniñ yırı. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, qalbimde er an, Sen içün yaşayım, tek arzum, Vatan. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Diqqatıñızğa Tek arzum Vatan leyhasınıñ nevbetteki yayını taqdim etile. Siznen körüşkenimizden memnünmiz ve sizge sıcaq selâmlarımıznı yollap, aqşam şerifiñiz hayırlı ve mubarek olsun dep aytamız. Esselâmu aleyküm, sayğılı sevgili teleseyircilerimiz! Tek arzum Vatan programmasına hoş keldiñiz. Şimdi biraz evelki şiirni böyle diñleyip, gerçekten de çoq tesirlenesiñ. Çünki gerçekten de bizim bütün arzu-ümütlerimiz, bütün hepsi Vatannen bağlı edi, şimdi de öyle. Onıñ içün, sevgili dostlar, Vatan degende bir toqtamaq kerek. Yani Vatan bu basit bir söz degildir. Allah cümlemizi Vatana lâyıq insanlardan eylesin. Vatanını da doya-doya yaşayanlardan eylesin. Aqşam şerifleriñiz, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Sevgili dostlar, programmamıznı başlaymız ve bugünki programmamızdaki misafirlerimizi tanıştırmazdan evel hatırlatam, programmamız er vaqıt kibi canlı ve bizi diger programlarda, canlı olmayan programlarda körip de alış, öyle aqlıñıza o kelmesin, yani bu canlıdır, Tek arzum Vatan programması bilesiñiz. Studiyamızda telefonımız çalışa. Misafirlerimiz de çoq meraqlı misafirlerimiz. Halqımızın hızmetkârı, halqımızın sanatkârı, sevgili, sayğılı, bütün hayatı boyunca bizim halqımıza, sanatımıza hızmet etip gelen Fevzi Aliyev ocamız ve iki evlâdı Alim ve Edem qardaşlarımız beraberler bugün. Hoş keldiñiz deyik. Hoş buldıq. Çoq sağ oluñız. Bilesiñiz, sevgili dostlar, hocamız, yani yırcı, hem bestekâr, hem sanatkâr, akkordeonda, işte çeşit, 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 işte sanat nevlerinde, dallarında diyen kibi, añlatsaq vaqıt yetmez, yani. Bizim Tek arzum Vatan programmamıznı körgendirsiñiz, kördiñiz de, ayttıñız da. Şimdi biz sevgili teleseyircilerimiznen bütün böyle bir hayatiy program yapamız ve bütün halqımızın hayatını şahslarda yansıtamız, şahslarda kösteremiz. Ocam, siz 85 yaşıñıza geldiñiz, Allah hayırlı ömürler, sağlıq versin. Çoq sağ oluñ. Yanıñızda evlâtlarıñıznen beraber, halqıñıznen beraber. Şimdi, eveli giriş sözüni bir şey aytmaq istersiñiz, eki ağız sözüñiz vardır. Buyurıñız. Men isteyim aytmağa şöyle fikir. Biz sürgünde olğan vaqıtte men er vaqıtte hasta edim. Ah! Hasta ediñiz. Ee, şimdi onı gördüñmi, hatırlattı. Evet, evet. Gerçekten de. Sevgili, orasını aytmañız. O yansını aytmañız. Sevgili dostlar, siz bilesiñiz, Fevzi Aliyev ocamızı sanatkâr, amma bu adam hastaydı. Amma hastası, hastalığı ne, ne zaman tedavi kördi kendisi, onı programmamızın içinde eşiteceksiñiz. Tamammı, keliştikmi? Keliştik. Öyleyse, öyleyse programmamıza hoş keldiñiz. Çoq sağ olun. Çoq sağ olun. Ve yayınımıznı şimdi başlaymız. Siziñ, Fevzi ağa, siziñ işte faaliyetiñiz, işiñiz aqqında ikâye etken birinci levhamıznı şimdi seyir etecemiz seyircilerimiznen birlikte. İşte, buyurıñız, mühbirimiz Sabriye Alimova siziñ aqqıñızda güzel bir levha azırladı. Baqamız. Buyurıñız. Muzıka, bu insan içün ayat tarzı oldı. Fevzi Aliyev, qırımtatar muzıkası ve zemaneviy yır ve nağmelerniñ müellifi olaraq seyircilerniñ tarafından sevildi. Fevzi Aliyev bestekâr, muzıka saasında teoretik, professional çalğıcı, Yırcıdır. Doqsanıncı seneleri Destan adlı taqım bir çoq qırımtatar toylarını yaraştırdı. Bu icadiy taqım qırımtatar estradasında salmaqlı bir yer aldı. Büyük tecribege ve bilgige malik olğan bu şahısnıñ adı tek Qırımda degil de, Vatanımızdan tış çoqtan-çoq insanlar tanıy. Fevzi Aliyev 1934 senesi, noyabr üç künü Aqmescitte, Kurtsovskaya soqağında dünyağa keldi. Bu insan başından em cian cenkini keçirdi. 1941 senesi aynı bugünde-bugün köz ögünde tura. Soñra ise sürgünlik. Aliyevler qorantası Özbekistanğa tüşti. Mında çeşit türlü qıyınçılıqlarğa rastkelip, oqumağa da imkân olmağan. Lâkin Fevzi ağa ruhtan tüşmedi ve er kün oquycaq ve muzıkanen oğraşacaq dep ümüt ete edi. Arzu-niyet amelge keçti. Muzıka sesi, Fevzi ağa içün muqaddes bir sestir. Altmışıncı yılları Fevzi Aliyev, bestekâr Qabul Setveliyev ve kemaneci Enver Şerfedinov ile beraberlikte çalıp başlay. Üç yıldan soñ öz icadiy yolunı Haytarma ansamblinde başlay. Soñra ise gramplastinkalar peyda oldı. Telekanalda kontsertlerni keçire edi. Onıñ muzıkası studentler arasında da belli oldı. 1990-ncı senesi Aliyevler qorantası Aqmescitke, Kamenka qasabasına köçip kele. 1990-ncı seneleri Medeniyet eviniñ müdiri ola. 1994 senesi oğullarınen beraberlikte teşkil etilgen Destan ansambli peyda ola. Bu taqımnıñ repertuarında bestekârnıñ eñ özü yazğan yırları, em milliy türkü ve nağmeler icra etilgen. Destan taqımnıñ baş alıp barıcısı, onıñ timsali, halqara konkurslarnıñ laureatı, Qırımda nam qazanğan artist, bestekâr Fevzi Aliyevdir. Onıñ açıq olğan göñüli, Ögge, ögge, ögge aytqan sözleri er keske tanıştır. Tamam bu şahıs bir şeyge baqmadan, toqtamay, ep ilerige kete ve etrafta pozitiv müitini asıl ete. Halqnıñ ürmetini ve menligini qazandı desek, yañlış olmaz. Antologiya krımskoy narodnoy muzıki adlı kitapnı azırlap bastırdı ve bu iş çoq yıllıq emeginiñ neticesidir. Onıñ terkibine biñden ziyade muzıkalı eserler kirsetildi. Fevzi Aliyev da diger kitaplarnıñ müellifi oldı. Olarnıñ arasında Fevzi Aliyevniñ muzıkası kitabınıñ eki tomı ve yedi yüzden ziyade maqaleleri. Fevzi Aliyevniñ özü qayd etkenine köre, onıñ arzu-niyetleriniñ episi amelge keçti. Büyük yaşına baqmadan Fevzi ağa yañı eserlerni yaza ve yıl-yıldan qırımtatar medeniyetiniñ muzıkalı hazinesini toldura. Biz ise Fevzi ağamızğa qaviy sağlıq, uzaq ömürler, İcadiy muvafaqiyetler tileymiz. Teşekkürler. İşte, böyle salmaqlı bir malümat, Fevzi ağa, Pek siziñ güzel. aqqıñızdan. Pek meraqlı, pek meraqlı. Zengin hayat, ya gerçekten. Ebet. Em de baqıñız, o levhada siziñ sözleriñiz añıldı. Ögge, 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 siz daima o siziñ Menim şiarıñız. şiarım bu. Siziñ içün bu ögge sözü neni ifadeley? Bu, biz kontsertler çalmağa başlağanda mında Qırımdan sanada er vaqıt bu şiarnı men ayta edim. Ne içün ayta edim? Çünki can sıqısı olmasın dep. Ondan da Ve ğayrı, ne isteyim aytmağa, ağır vaqtı edi. Ağır doqsanıncı yılları adamları ruhları bek öyle qaviy degil edi. Kötermek kerek. Kötermek edi. İhtiyac Doğru. bar edi ona, ya? Doğru. Ebet, ebet. Ögge, yani daima inkişaf etmek, ilerilemek, bilgi almaq, çalışmaq. İnkişaf olmasa, er şey yavaş-yavaş unutıla ve söne, tüşe aşağı. Çoq teşekkürler. Zaten, zaten men size bir şey söyleyimmi? Ayt. Sizi kören adam Şlâpanı hatırlay. Yırlarıñızı hatırlay ve ögge ögge sözüñizni. Bu çoq güzel şeydir, gerçekten de. Sevgili dostlar, gerçekten de biz her sahada ögge ögge ögge, hocamızın dediği kibi. Şimdi keliñiz, keliñiz, biz hocamızın, yani biz sanattan tanıyıq ama, biraz da hayatından bir ögreneyik. Neler yaşadı, bugüne nasıl geldi? Hocam, sürgünden bir azçıq evelini temel mahleñiz, aileñiz, balalığıñız ve. Özüm. E, işte onı ne hatırlaysıñız? Aha. Men doğdım mında Aqmeçitte, üçünci noyabr 1934 senede. Ne yerinde? Ulitsa Kuznetsovskaya, 16. Evel nasıl edi onıñ adı, bilesiñizmi? Şimdi de ondayım. Ha! Da. Evet. Soñ neler hatırlaysıñız balalıq ve aileñizden? Bizim ailemiz çoq balalar edi, altı dane balalar edi. Lâkin Biz ağa dört tanesi, bağışlarsıñız. dört tanesi mında doğdı, eki danesi sürgünde Özbekistanda. Bir daqqa. Bizge telefon açqan seyircimiz bar, biz mıtlaqa devam etermiz şimdi siziñ hatırlatıñız. Telefonlarımızı alacamız da, ocam. Ebet. Telefonlarımız var. Alo, buyurıñız. Buyurıñız. Alo. Alo, alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bir şey aytıp qoyayım. Başta bir şey aytayım. Çoq ricam bütün seyircilerimize. Bağışlarsıñız. Bir daqqa, bir daqqa, bir daqqa. Qırımım, Vatanım, aqşam şerifleriñiz mübarek olsun. Hoş keldiñiz studiyağa. Fevzi ağamız bizim Boğurçada, biz de mında yaşaymız. Bek ğururlandım musafirlerin canlı yayında körip. Bek minnetdarman Nuredin bey, Kamila hanum çoq işler yapıp, bizim mına odalarımızğa böyle yayınların çıqarıp körsetkeniñiz içün eç de minnetdarçiligimni bek çoq bildirem. Em de sizge bugün cuma künün, cuma aqşamı da hayırlı olsun. Amin cümlemize. Allah razı olsun. Çoq sağ olun, biñ yaşa. İbadetleriñizin Alla Teala qabul etsin. Fevzi ağa, yüz yıl yaşañ, destan bütün dünyağa destan olsun. Siz menim birinci Qırımğa köçip kelgende toyumnı çalğan ediñiz oğlumnı. Çoq sağ oluñ. Razıman. Alla razı olsun bütüniñizden. Nuredin bey, sağ oluñız. Aqşam şerifler Siznen beraber, hayırlı cümlemiznen. olsun. Cümlesinen beraber. Çoq sağ oluñız. Teşekkürler bildiremiz. Bu, teşekkürler, çoq teşekkürler. Baqıñız, seyircilerimize bir ricamda bulunacağım. Telefon açqanda televizornıñ sesini qapatıñız, bizni telefondan diñleñiz. Ki, Alo diyende biz de alo buyurıñız diyende selâm aleyküm, aleyküm selâm ve sualge keçiñiz ve aytacağıñıznı tez aytıñız ki, vaqıt çoq kite. Alo, alo eşitesiñizmi, eşitem, bulara çoq vaqıt kite. Televizornıñ sesini qapatıp bizni telefondan eşitseñiz, o zaman er şey güzel olur. Çoqtan çoq teşekkür, elleriñizden öperik. Sağ oluñız. Buyurıñız. Altı bala ediñiz. E? Yoq, sürgünde, sürgün oldıq biz yedi adamnen. Dört, dört tane bala, anam, babam, altı, bir de bitam, a, ve qartbabam, sekiz adam, sekiz adam edik. Evet. Barıp tüştik. Yoq. Balalıqta nasıl keçti seniñ balalığıñ? O balalıqta ne hatırlaysıñız? Eviñizde, aileñizde böyle ketişat nasıl edi, vatandaki aileñizde? Vatanda sürgünden evel bu edi. Doquz yaşıñızda ediñiz siz sürgün olmadan, doğrumı? Doquz buçuq yaşında. E. Doquz buçuq yaşında Ne sürgün oldum. hatırlaysıñız? Ne Men. hatırlaysıñız? Da, o balalıqta, bu sürgünlikten ögünde nasıl yaşayış Sürgünlikten edi Qırımda? ögün, a, yaşayış normal edi, normal. Çünki Bir degende yıl- Vetanda ediñ sen. E, Vetanda edim, hastalıq yoqtır edi. Soñ, soñ, soñ ne? Yoq edi. E. Buyurıñız. Bir yılğa, aha, okkupatsiya olğan soñ Bir yıl, bir yıl yaşadım qartbabamnıñ evinde, köyde, Bağatır köyünde. Bağatır köyün, sen biledisiñ belki de. Cenk yılı. Mına, Cenk olğan. Cenk yılda, e, nemse keldi o zaman, o zaman. O zaman. O zaman. Cenk ketti, Aqmescitte büyük cenk olmadı. Bir qaç kereler, lâkin samolötlar Çoq uça edi, bombalay edi. Bizni penceremizniñ tübüne de tüşti bir ane bomba. Balalar qorqtıñız ğaliba? Men o, o duymadım. Lâkin. Közlerim açqan soñ, men qıçırdım, Anay, babay, qaydasız? Olar bir anesi yoq. O dese, meni unutqanlar, almağa yanlarından da barıp okopqa özleri saqlanğan. Men qalğanım ide. Ana şu vaqıt pek qorqtım. Yuqlay ediñ. Da, yuqlay edim men. Men yuqlay edim. Ana ondan soñ daa yaşayış bitmedi elbet, devam etti. Lâkin mına bu qorqunçlar maña bek tesir etti. Bu. Soñ? Nasıl adetler kütüle edi aileñizde? Misal, aqşam olsa, ana, babañız, qartana, qarbabalarıñız. Nasıl adet bar edi? Ketişat nasıl edi, aile ketişatı? Ketişat, ebet, normal degil edi. Çünki cenk vaqtı normal ketişat olmay. O vaqıtta er kes eyecanlı, volneniye degendayin, ana, aş, suv bek az ya da kimerde o da olmay. Ana, aqçı yoq, para yoq. Mına bunday ettirip, cenk bitti, bizimkiler qayttılar on sekizinci mayısta. Gece keldiler soldatlar ve olarnıñ yanına bir ane de ofitser, dediler, mına on beş daqqa sizge vaqıt bar, tez-tez cıyılıñ ve ketecemiz. Yolnı hatırlaysıñızmı, yolnı? Yolnı men hatırlayım, super. Meselâ? Men edim o vaqıtte doquz buçuq yaşında, er şeyin, cenk vaqıtında men Cüre edim şu Aqmescitniñ içinde qonşu balalarınen. Bütün Aqmescitni dolana edik, şeerge çıqa edik anda, bundan ötürip yolnı on sekizmi, on doquz künü vagonlar içinde kettik. Bek yahşı hatırlayım, mından çıqıp da Volga, Volganı keçkende Stalingradnı kördik. Bütün Stalingradnı 90% evleri, episi yıqılğan. Özenlerniñ içinde tankler, maşinalar, puşkalar ve ilâhre, ilâhre. Daa cıyılmadı bu şeyler, çünki cenk devam ete edi. Daa bir yıl, bir yıl daa ketti cenk, 45 beşinci yılnıñ doquzıncı mayısqacek. Amma bizni sürgün ettiler. On sekizinci mayısta bir yıl daa keçti. Ne yerge tüşti aileñiz? Endi Özbekistan'a berip tüştüñiz ve oradaki hayatnı bir Begavatqa añlatsañız. tüştik. Şundan tesir etti ki, öyle sıcaq edi vagonlarda. Saba saat onlarda tüştik. Saat onda endi bek sıcaq edi. Ne is ettiñiz birinci? Birinci is ettik bunı, balalar, yerli balalar çetten, uzaqtan, 50 metr qadar yerden baqıp oturalıq. Naz adamlar, naz adamlarnı mında sürgün yapalar. Ketirdiler, e. E. Ana ondan ettirip, şolar da bizge bek tesir etken edi. E, baqalar sanki. Ne içün baqa bular bizge? Ne içün bular çırayları bek. Acayip-acayip baqalar. E, e. Çırayları. Bozuq. Külmey. Biz andan ketkende er kes hasta edi. Hasta ne içün edi? Vagonlarğa aş-suv, mümkün aytmağa, yoq edi. Siyrek-siyrek berile bir cuvundıqlar. Tek ğana ötmek berile edi, amma qara ötmekler, ana. Ölgen adam çoq edimi vagonlarda? E? Ölgen adamlar. Ölgen adamlar çoq edimi vagonlarda? Ölgen adamlarnı men özüm şahsiy bir kere kördim yañğız vagonlardan ketkende. Çünki vagon, poyezd kete edi pek yavaş. E. Ana şu toqtay edi bir dört-beş saatke bazı vaqıtları. Ocam, Allah rahmet eylesin bütün keçmişlerimize. Şimdi Özbekistandaki bu birinci hayatıñız nasıl başladı? Mektebe vardıñız, oqumaya başladıñız. Bunlardan bir nasıl oqudıñız? Añladım. Birinci yıl mektepke barğanımız yoq. Çünki bilmey edik rus tilini. Aha. Rus Anda, tilinde. onda rus tilinde, Begavatda rus tilinde. Begavatda rus tilinde. Em de özbekçeyi de bilmeysiñiz. Babam, babam yañğız qırımtatarca laf ete edi. E, e. Mektepke barğanda, şimdi men tekeren devam eteyim. Ayt, ayt. Babam maña aytqan edi, mektepke barğanda, bir keçke qaldı da, ocası soray, Poçemu opozdal? O dey, Fevzi Aliyev. Poçemu opozdal dey. O dey Fevzi Ali añlamay. Bir söz añlamay. Añlamay edim. İç de añlamay edim. Şimdi de şunı da isteyim aytmağa ki, bir 45-nci senesi köçtik Kibray degen yerge. Anda bardıq. Begabattan anda? E, Begabattan anda. Aha, Taşkent. E, ana anda mektepke barğanda bir yıl oqumadıq daa sürgün vaqıtte. 45-te başladıq. Bizni oca edi Klavdiya İvanovna degen bir ane oca. O, ne aytsa da bizge, biz añlamaymız. Ya da añlaymız bek zayıf. Añladım, añladım. Soñ ekinci sınıfqa biz keçtik zornen. Ana, anda biz tüştik Mariya İvanovna Soñ? degen ocağa. Tekrardan ögrendik biz rus tilini. Biz bir kereden na otliçno oqudıq. Öyle mi? Yani mektepni, babam özü aytqan edi da, mektepni bitirdim, men endi bütün episi beşler edi. Öyle mi? Böyle, böyle de. Ebet, yanaştı. O bir yanaşqan işke temelden yapa. E, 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 doğru, doğru. Fevzi ağa, bu mektep yılları devamında endi muzıka, muzıkağa avesligiñiz o yılları doğdımı? Muzıkanen nasıl meşğul oldıñız? Añladım. Men muzıkağa avesligim doğğannen edi. Bir kereden değil. Meselâ, meselâ, ne, ne, Meselâ, men, men eki yaşında olğanda, eki, eki buçuq yaşlarında olğanda meni qoluma tüşken edi bir dane qaval. Vah! Men onı çala, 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 ebet anda melodiya yoq, er kesni bezdirdim men. Ana, er kes bezgen soñ, soñ bir vaqıtta yoq oldı o qaval. Ondan da O qadar qıdırdım men onı, peçka tübünde, divanlar tübünde, komodlar artında ve ilâhre tapıp olğanım yoq. Sürgün vaqtında yedinci, Altıncı sınıfta oquğanda men ayta edim oña, maña kerek bir dane muzıka instrumenti almağa, garmon olsun, bayan olsun, ne olsa olsun, men isteyim çalmağa. Çalmaya isteysiñiz, evet. Aha. Garmon özüm para toplap, garmon aldım men. Aldıñız? Aldımız. Öyle mi? Aldım garmon. Babañıznıñ asıl meslegi ne edi? Orada ne iş yapa edi babañız sürgünde? Babam edi O bahçivan edi. Bahçivan edi, ya? Bahçivan. Anañız ev bikesi edi. Ev bikesi. Yahşı, şimdi mektepte, mektebi bitirdikten soñ siz kim olmaq istediñiz, amma ne içün elektriklige oqudıñız, elektrik oqulında? Bar edi o vaqıtte spetskomendant degen, bizni komendant edi Katsman. Soñ, soñ? Katsman. Ana, o cibermedi bizni Şeerge muzıka, muzıka yurtuna oqumağa. O cibermedi. Soñ mecbur oldım. TTMSH, Taşkentskiy tehnikum mehanizatsiya i elektrifikatsiya selskogo Onı hozyaystva. bitirgen soñ, oğa ayttılar, ana stolbağa min de, ana bir şeyler yap. Soñ dedi, o menki degil. Soñ bıraqtı onı, muzıka. Öyle mi? Bir kereden bıraqtım. Bir kereden bıraqtıñız. Başlamadıñız. Çalışmadı. Bir. Allah! O dese, vısokovoltnıy eken o. Oy! Qorqtım töpeye çıqqan soñ, O tüşken soñ siziñki değil añladım eken, onı. doğru. Şimdi, a, ne zaman siz ondan soñ muzıkaya mı başladıñız? Muzıka mektebi? Yoq, o Şimdi vaqıtta aytayım. mektep yoq. Muzıka mektep degen şey yoq edi bizni oturtqan yerde. O samouçka. Samouçka, kendisi ögrenmeye başladı. Samouçitelden men özüm tehnikumda oquğan vaqıtta dördünci kursunda soñunda meni qoluma tüşti bir dane akkordeonçıq. Tri çetverti. He, i ondan başladıñız. Şondan başladım. Bu dekabr ayınıñ soñunda edi. Samouçitelni alıp nota ögrendim, qulaqlarım o vaqıtta super edi. İşitken şeyimni men çalaydım, notanen de çalaydım. Ve şimdi aytacam da, şu 40, 50 dane muzıka eserleri ögrengen soñ. Çalmayı. Çalmağa, o akkordeonda. Soñ, soñ, soñ. Soñ meni çağırdılar çalışmağa, muzıkant olıp, Dom otdıha, Botanika. Orada Botanika var edi, e, Kivrayda, Botanika, Kivrayda. da. Ana, anda eki ay men toqtamayıp çalıp ögrendim. Soñ, Em çalıştıñız, em ögrendiñiz. E, Ebet, ebet. Em çalıştım, em yañı eserler ögrendim. Eki ayın içinde bütün repertuar mende edi, endi yapılğan. Qaç yaşıñızda ediñiz o zaman? Men, bu edi elli altıncı senesi, 22 yaşında edim. Daa evlenmediñiz? Evlenmedim daa. Men evlendim 29. Ha. Yaşında bolğanda. Soñ, soñ, orada, oradan soñ siziñ bir Kavkaz meseleñiz de bar. Kavkaza nasıl oldı da kittiñiz siz? Nasıl Kavkazğa tüştüñ sen? Kavkaza kitmek. Botanikadan soñ mı kittiñiz Kavkaza? Buyurıñız. Buyurıñız. O bundan oldı. Domordıqta çalışqan vaqıtta men bek nervalana edim. Volneniye, ana şu tans çala edik, tans. Nevrasteniya. Ondan da ğayrı birinci yılları Hastalandıq, anda malâriya, dizenteriya ve ilâhre leçeniye olmadı. Şu hastalıqlar meni şu başladı Çoq qıynadı. çekiştirmege. Amma, sevgili dostlar, burasını da fikir veriñiz, başta ne dedik? Hasta edi. O hastalığı daa devam ete onıñ. Qırımdan çıqandaki hastalığı. Doğrumı? O başqa hastalıq. O başqa hastalıq. O başqa. Endi onı soñ da bileceksiñiz. Soñ, soñ ne oldı? Ondan soñ hastalıqtan iyileştiñizmi inşallah? Soñ Men çalıştım Çeçita restoranda, estradnıy orkestrde, soñ altmışıncı senesi Qaytarma ansamblinde çalıştım, muzıkacı olıp. Ana, andan biz kettik Volga boyu, Astrahan, Stalingrad, Ufa, Omsk, Tomsk. Kimlernen çalıştıñız Qaytarmada, orasını hatırlañız? Qaytarma, Kimler bar edi? Qaytarma Çalğıcılarnı aytayım, yoqsa Bizim tanıqlı yırcılarımız, çalğıcılarımız. Sabriye Erecepova, Ediye Topçu, Fevzi Bilâlov, Uriye Kermençikli. Hepsi bar edi orada. Çalğıcılardan Qabul Seytveliyev, daa kimler edi şu? Memet Abibullayev ve ilâhre, ilâhre. On dane çalğıcı edi bizde vaqıtta. Hepsini beraber. Fevzi ağa, mına böyle. Episi edi 40 dane adam. Ay, maşallah. Oyuncılarnen beraber. Ay. Böyle belli yırcılarnen beraberlikte epiñiz çalıştıñız. Bu siziñ içün ne edi? Yani bir fikir doğsa, keliñiz bu yırnı icra eteyik ya da bu nağmeni, nasıl ola edi bu iş? Bu çalışqan vaqıttamı? E, o, o bizim belli yırcılarımız, sanatçılarımıznı ayttıñız, olarnen beraber yır, çalıştı. O bunıñ olğan edi. İlk Ketmezden ögüne bizni rehber İlyas Bahşiş eki ay repetitsiya yaptı, yırcılarnen, çalğıcılarnen, oyuncılarnen. Ana o repertuarnı eki ayın içinde biz yahşı ettirip repetitsiya yapqan soñ, poyezdğa mindik, kettik kontsert yapmağa Volga boyu. Astrahanda Bizim halq yoq. Lâkin anda anşlag olıp, 1500 adam olıp, üç kontsert çaldıq. Üç tane kontsert. Bizim milliy yırlarımıznı eskiden qalma kimden ögrene ediz? Men ögrene edim kimden? Men ögrene edim. Yazıp ala ediñiz, nasıl ola edi? O çeşit türlü oldı. Av şeyinde yeri keldi şimdi. Menim anam da Münire Aliyeva Pek yahşı yırlay edi. O, Sabriye Erecepovanıñ anavı Meni eñişli, yoquşlı yollarım degen kitapçığında onda adı bar anda, amma lâkin Erecepova bilmey edi o menim anam olğanını. Añladıñız ya? Onı da yazğan anda, ana, öyle etip, Sabriye Erecepovadan ögrendim, Ediye Topçıdan, Fevzi Bilâlovdan, soñ toylar çalıp başlağan soñ, episi Çalğıcılardan, yırcılardan episinden ögrendim, bütün Uzbekistan boyu. Siz ne dediñiz? Bir, bu meselede bir şey degen ediñiz. Nu, baqıñız, babam 50 yıldan ziyade toy çaldı umumen alğandan. Halqın içinde oldı. Ebet, er daim halqnıñ içinde ve o zamanları bütün mına bu Antologiya krımskoy narodnoy muzıki degen bir cıyıntıqta, çıqarğan cıyıntıqta bütün bu Muzıkalarnıñ belli bizim çalğıcılarımızdan, yırcılarımızdan eñ güzel variantlarını seçip alıp, mana bu cıyıntıqnı çıqardı. Yani toy çalıp, em de, nasıl deyim, Magnitofonğa yazdı. Em hızmet, em de folklor şeyler toplamaq. Faydalandı yani. Elbette, elbette. Toy keçti, er şey keçti degil. Oradan bir şeyler aldı. Ebet, ebet. Hem insanlardan, hem qartlardan. Ve köresiñiz de, işte, toya varıp da bir tek toyu keçirmek degil. Hem sanatçılardan, hem qartlardan, işte, Hazineyi doldurdı. Ebet, Romaniyada olğanda o bir daqqa oturmadı. Ya ana o insan nasıl yır bile eken, siz maña dediñiz, ep böyle er daim anda-mında çapqalap topladı. Evleniş nasıl oldı soñ? Burasını da bir aytıñız, yani öyle bir. Evleniş, şunday aytırım men de, bu Kavkazğa tüşken soñ bu. Kavkazğa neçün tüşti, onı da aytıñız. Mına savlığı bozulğan, midesi yaramoylı bu sürgünlik vaqıtte degen açlıqta er bir şey savlıq bozuldı. Ana, Tedavi içün Aeroportqa keldi, elbette. Nerde sağlığını mülkün düzeltme. Mına, Kavkazğa dediler, belkim barma Yessentukige, anda mideni yahşı yapa. Aldı bilet, anda köçti. Anda sekiz yıl babam yaşadı. Tamam anda yaşağan vaqıtta dedi ki, endi men 29 yaşına keldim, evlenmege kerek. Özbekistanğa qayta, Haytarma ansambline kire, bir ay, bir ay içinde gezip bu Özbekistandı, tamam Begavatta bir dülber qıznı magazinde begenip alğan soñ, endi tanıştırğan, tanışqan soñ, üç-dört kere körüşken soñ evlendi, keldi. O da sizi begendi, ya? Ebet. Şimdi burada bir şey var, sevgili dostlar, men diqqatıñızı buraya tartmaq isteyim de, baqıñız, sekiz yıl Kavkazda. Orada yaşayıp. Çalıştı menda. Çalıştı ve Oqudı menda. Evet, amma evlenmek içün qayttı, halqınıñ içine, Özbekistana qayttı ve orada gezip, nasıl güzel añlattıñız şimdi, bunı, bunı er ğurbete giden adam bunı qulağına küfe etmesi kerek, mence. Bu çoq bir örnek şeydir. Allah razı olsun sizden. Soñ evlendiñiz. Evlendiñiz, devam, devam. Ne oldı evlendikten soñ? Evlendik. O evlendi, altmış üçünci senesi bir apayını alıp qayttı Yessentuki şeerine, kene de anda çalışıp yaşadılar. Anda da doğdı bizim tatamız, eñ büyük, onıñ da adı Elmira, eñ büyük tatamız anda doğdı. Büyük ablañız orada doğdı. Soñ doğdı, mına evim 69-ncı senesi. Amma, amma bizim aileniz aqqında azırlanğan güzel bir levha bar, onıñ içün oña şimdi biz yavaş-yavaş yaqınlaşamız. Pek meraqlı. Keliñiz, işte, aileniz, qorantañız, bu qorantañızdaki müit aqqında, bala torunlarıñız aqqında ikâye etken bir levha Ve o yengemizi de, işte, hatırlayıq. Levhamız. Bu ailege bir baqsañ, daa bir kere baqmağa isteysiñ. Büyük ve muabbet Aliyevler qorantası. Adet üzre lezetli qave. Bir sofra başında balalar, torunlar, yaqınlar toplandı. Mında er kes bir-birini seve, ürmet ete, olar nefes kibi bir-birine kerekler. Fevzi ağa Aliyev er keske yardımcı ola. Bir de bir vaziyet çıqsa, çette qalmay. Я могу к нему прийти в любое время, в любой день, в любой момент, даже ночью. Он всегда меня выслушает, поддержит, поймет, даст совет. Как бы анашки уже нету, а он хочу, чтобы жил еще как минимум лет 20. Он всегда говорит, Юз Яшанес, он желает это всем. Я его очень люблю от души. Вот он действительно заменил мне бабашку моего. O bizim qorantamızda elbette ğurur duyamız babamıznı içün. O bizge pek balaban destek. Alla qısmet etse, men bellesem, benim balalarım da onıñ yolundan ketip, muzıkanen oğraşacaq. Büyügüm balam fortepiano endi başladı qatnama. Endi Alla qısmet etse, belkim, o da bestekâr olur, muzıkançı. Fotoresimlerni baqqanda Fevzi ağa ayta ki, ayat tez keçip ketti. Balalığı, oquv yılları, Qırımğa qaytuv, Destan ansambliniñ teşkil etilüvi. Fevzi ağa ayta, qorantasına baqıp, özüni pek bahtlı is ete. Nu, deduşka vsegda oçen byl tvorçeskoy takoy liçnostyu, on prям byl pogrujön vsegda v svoyu muzıku. Mı kogda prihodili k nemu v gosti, mı vsegda slyşali muzıku, vsegda slyşali zvuk fortepiano, i eto po sey den. Mı prihodim k nemu i v pervuyu oçered stuçimsâ v dver, i on daje s pervogo raza ne slyşit eti stuki v dver, potomu çto vot on nastolko v svoey muzıke vsegda, çto prihoditsâ emu zvonit na telefon i govorit, nu tam, Harbaba, mı prişli v gosti. I on potom podhodit i otkryvaet. Po sey den on pişet svoi memuary, pişet oçen bolşoye koliçestvo pesen, vypustil svoyu knigu Antologiya krımsko-tatarskoy muzıki. Nu, on živet muzıkoy, oçen lübit eyo. Нам тоже очень нравится его творчество. Я бы хотела, конечно, чтобы вот эта жизненная сила, которая в нем есть, она всегда вот так горела в нем, чтобы ну, никогда не угасала, чтобы у него было всегда стремление жить, что-то делать, писать, сочинять, э, чтобы вот эта яркость глаз у него никогда не угасала. Так как он этой яркостью, он э, передает ее окружающим, и они заряжаются ею. Я бы хотела, э, чтобы все, все окружающие, которые были возле него, всегда поддерживали его, э, почаще навещали, устраивали семейные какие-то вечера воспоминаний, может быть, которые были бы для него очень приятны и ценны. Oğulları Edem ve Alim onıñ izinden kettiler ve öz ayatını muzıkanen bağladılar. Elmira qızı babasına terbiye bergeni içün minnetdarlıq bildire. Balaları ayta ki, babaları olarğa ayat devamında çoq nasiat berdi, tecribesinen paylaştı. Elmira hanum ayta ki, babası insanlarğa açıq göñülnen davranmaq ve sevmek içün örnektir. Babam ölen adam, o er şeyni tertipnen yapa. O yaşqa kelip, 85 yaşqa kelip, o ale bugün işliy, yaza muzıka, qırımtatar milletimizniñ inkişaf ete. Tek ileri, ömürge olğan sevgisi ile Fevzi ağa er kesni ayrette qaldıra. 85 yaşındadır. O, tendürist ve er şeyge pozitiv şekilde yanaşa ve er keske uzun ömür yaşamaqnı, özüniñ artından işinen bir iz qaldırmaqnı tiley. Bugün de bugün o yañı eserler yaza. Onıñ eñ birinci diñleycileri ve qıymet keskenler, balaları, torunlarıdır. Olar yırlarnı, nağmelerni eşitken soñ meraqlanalar ve yürek tepregeni aqqında aytalar. Fevzi ağanıñ degeri, bu onıñ ailesidir. Men pek sevem halbabamnı, Hoçu bıt pohojim na halbaba. Kerçekten, pek güzel levha, böyle bir sıcaq müit duyuldı, is etildi. Fevzi ağa, torunlarıñız, balalarıñız, epiñiz etrafıñızda, yanıñızda. Elbette, burada bir insan yoq arañızda, onı da bilemiz, bütün halqımız da bile. Amma, şimdi o aqqında, elbette ki, onı hatırlaymız. İleride de siziñ aileñiz aqqında bir şeyler soracam sizden, qardaşlarım. Buyur. No, aytmaq ister edim ki, anam pek böyle güzel bir insan edi, melek kibi. Çünki, mına, babam yapqan işleri, meselâ, er daim muzıkanen oğraşa edi. Böyle addiy problemlerden anam onı saqladı degen kibi, ebet. Bütün, meselâ, aş, bir şey kerek olsa, beş daqqanıñ içinde er bir şeyni yapa edi, azırlay edi. Gece, kündüz, saba, aqşam, nasıl olsa da, toylardan qaytamız, beş sabadan turıp, bütün şeyler, Kontsertlerden, doğru. kontsertlerden er daim bizge bir yardımcı edi. Melek kibi bir insan. Yazıq ki, 1913 senesi anamız hastalıqtan endi bu dünyanı terk etti. Endi. Allah oña rahmet eylesin, hastalarımıza hayırlı şifalar versin. Hocam, siz evlendikten soñ Siziñ hayatıñızda nasıl degişiklik oldı? Ne is ettiñiz? Aha, men evlengen soñ, men, doğrusını isteyim aytma, raatlandım. Ne içün? Çünki evlenmezden evel er vaqıttı men çekişe edim, qayda stolovıyğa barıp aşamağa, qaç kümüş bermege, Qaç kümüş qazanmağa ve ilâhre, ilâhre. Evlengen soñ men bunday dey edim oña, Anife hanım, on daqiqadan çıqacam mına evden, tez-tez maña bir şey yap. İşleriñizde size o vaqıtlardan destekçi ola edimi? Eñ qestim, Anife hanım, olğan olsa bir yaramaz apaqay, O keter edi menden. Ya sen de öyle güzel muzıkalar yazmaz ediñ. Ebet, ebet, ebet. O, O yardım etti. Er vaqıtte yardım etti maña, er vaqıtte. Men mına isten vaqıtte bara edim fortepiyanonıñ yanına ya da akkordeon alıp yaza edim yañı yırlar, yañı qaytarmalar ve ilâhre, ilâhre. Mına Eminem degen yırnı men yazdım. Gazet ala edim Özbekistandan Kavkazğa. Keldi bir gazet, nota içinde, Nalbandovnıñ notası, Eminem. Baqtım notasına, begenmedim. Menim özüme bir kereden bir şunı oqup bitirgencek muzıka endi, yañı muzıka peyda oldı. Mına. Anam da er vaqıt, nasıl deyim, babam muzıkalar bir yazğanda çala edi, eñ birinci diñleyici anamız edi. Ve elbette, mana bu yazğan muzıkanı diñlegen soñ, babam soray edi, soñ nasıl, begendiñmi, yoqmı, nasıl duyğular, bir şey. Anam dey, Pek güzel, meselâ, begendim. Ya da bir şeyge oşamay, böyle şeyler de ayta. Babam dey, ya bir şeyge oşamasa, pek güzel eken da. Bir başqa muzıkağa beñzemey degen da. Amma Bu da güzel. Empati da güzel, ya. Buyurıñız. Amma oña bağışlap bir yır yazdıñız, Fevzi ağa. Da, bu Qısqadan, eki-üç cümlenen bu yır aqqında ikâye etiñiz, çünki şimdi siz onı icra eteceksiñiz. O yırnı diñleycemiz şimdi sizden. O yır peyda oldı mında Qırımğa köçken soñ. Mına şimdi isteyim aytmağa bunı. Seni ilk körgende nefesim toqtadı. Yüregim dalğalandı, ah, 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 güzelim. Seniñ güzelligiñ, şübeli baqışıñ aqlımı ala yazdı. Ah, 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 melegim! İlki baharimsiñ, ömür yoldaşımsıñ, bahtlı künler keçmesin. Menim hayatımsıñ, aydın küneşimsiñ, sevişmeler bitmesin. Bu birinci beyiti. Bunı yırını, yırını diñleyik sizden. Mümkün olsa. Buyurıñız öyleyse, şimdi keliñiz, mikrofonnı alıñız, mikrofonnı. Öyleyse, operatorlarımızdan, rejissörlarımızdan rica etecemiz, yırnıñ muzıkasını veriñiz. İlki baharimsiñ degen yır. E, ilk baharımsıñ. Yeñemize bağışlandı da. Seni ilk körgende nefesim toqtadı, Yüregim dalğalandı, ah, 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 güzelim. Seniñ güzelligiñ, şübeli baqışıñ aqlımı ala yazdı. Ah, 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 melegim. İlki baharimsiñ, ömür yoldaşımsıñ, bahtlı künler keçmesin. Menim hayatımsıñ, aydın küneşimsiñ, sevişmeler bitmesin. İlki baharimsiñ, ömür yoldaşımsıñ, bahtlı künler keçmesin. Menim hayatımsıñ, aydın küneşimsiñ, sevişmeler bitmesin. Eñ ağır künlerde menim tayançımsıñ, Eñ büyük quvançımsıñ. Ah, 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 güzelim, Menim ümütimsiñ, balım şekerimsiñ, Qoqulı çiçegimsiñ. Ah, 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 melegim, İlki baharimsiñ, ömür yoldaşımsıñ. künler keçmesin. Menim hayatımsıñ, aydın küneşimsiñ, sevişmeler bitmesin. İlki baharimsiñ, ömür yoldaşımsıñ, bahtlı künler keçmesin. Menim hayatımsıñ, aydın küneşimsiñ, sevişmeler bitmesin. Çoq sağ oluñız, sesiñize, yüregiñize sağlıq. Sevgili dostlar, nasıl tesirli yır, nasıl güzel yır ve anamıza rahmetler tileyik Allahtan ve bütün Ömrüni bu dünyadan göçmüş analarımıza rahmetler, amma hayatta olanlara sağlıq-selâmetlik, her kes sevdigi ile bahtiyar olsun deyik, onı tileymiz ve ailelerde her zaman sevinç olsun, ailelerde her zaman birlik-beraberlik, bereket olsun. Şimdi men sizlere bir soru sormaq isteyim, elbette ki, biz de gene kelecemiz şimdi Qırıma da, amma bir şey var, Özbekistanda siz baba-oğullar Beraber sanatı başladıñız, amma bir mesele olmuştı ki, beraber aile bir yarışı oldu, muzıka sanatta ve siz birinci yerni qazandıñız, ya? Aile sanatında. Şey, aile yarışında. Yarışta. O nasıl oldu ve nasıl başladıñız? Soñ Qırıma köçecemiz. 87, 86 seneleri olğan bir yarışma. Anda bütün Özbekistannıñ işte aileviy ansambller iştirak etti bu konkursta. Biz de barıp anda 40 tane ansambl içinde üçümiz barıp bir yır icra ettik, şey ettik. Qayttıq evge, aslında bilmey edik birinci yerni alğanımıznı. Soñ haber bizge ettiler aqşam, Nasıl gece. sevindiñiz, ya? Ebet, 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 ebet. Şimdi, şu telefonımız mı var? Telefon, telefon etti bir seyircimiz. Alo, buyurıñız. Alo. Alo. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm studiyanıñ misafirleri. Men aytmaq isteyim, bayağı vaqıt ögüne Fevzi ağam kene çıqqan edi böyle televideniyada oğlanlarından. Men şu vaqıt sual berdim, Fevzi ağa dedim, çeşit türlü yırlar yırlaysız, adamlarnıñ adlarını aytıp nemetip, ömür arqadaşıñıza bir türkü yazdıñızmı, bir şiir yazdıñızmı desem, yoq dedi. Yoq dedi o vaqıt. Aşını mına işittim de, maşşalla, subhanalla dedi. Fevzi ağa, sağ oluñ, ömür arqadaşıñıza olğan hürmetiñizi, munasebetiñizi mına aşına duydurdıñız. 100.000 kere sağ oluñ, ömrüñiz uzaq olsun. Sağ oluñ, aytacaqlarım şu. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Bugüne qadar daa sizi tam daa bilmeyen taraflarıñız da bar eken. Mına, mına eşitti, çoq sevindi, kördiñizmi? Allah her zaman sevindirsin. Buyurıñız ve ondan soñ Ondan soñ, elbette, babam tüşünip baqtı ki, böyle endi oğullarım össi dep, bir ansambl qurayıq da yapayıq, amma endi destan olsun dep, bu bayağı vaqıt keçti, o seksen altıncı, seksen yediden başlap. Meselâ, biz Özbekistanda toylar da çala edik beraberlikte. Meselâ, men edim on bir yaşta klarnette çalmağa başladım toylar. Babam, Edem de bu vaqıtte daa o on dört yaşında başladı çalma. Mına, devam etti, devam etti, işte, soñ biz endi doqsanıncı seneleri qayttıq mına Vetanğa. Amma Özbekistanda da çoq şeyler bar edi. Alim bey, Edem bey, mına babanız sizge ögretkendir o vaqıtları devamında, demek, qırımtatar nağmelerini, milliy yırlarını. O vaqıtnı nasıl hatırlaysız? No, pek meraqlı ki, bu türklerin yırların biz Doğğandan belli işte edik, çünki bizim ailemizge, qorantamızğa çoq artistler kele edi, yırcılarımız belli, belli şairlarımız, babam olarnen bir türküler yaza edi. Em de vot, böyle diñlep, diñlep bu er bir şey qaldı aqılımızda. Yani nasıl, birev bir şey yırladı, Aqılda qaldı. Başqası yırladı ve elbette mına bu Vatan sevgisi, bütün mına bu Qırım milliy duyğusı mına bu qoran, mına bu güzel vaziyetten çıqtı. Çünki babam Müit, güzel müitte devam. Müitten, doğru. Biz qorantada meselâ epimiz stol başında toplanğanda masada. Aş aşağanda babam er daim Çoq sağ ol. Ana Çoq tilde sağ ol. laf etmez. Devam etecekmiz. Ebet, buyur. Çoq sağ ol. Telefonumız var ğaliba. Vay, Evet, buyurıñız. Alo. Alo. Hoş keldiñiz. Alo. Buyurıñız, eşiteyik. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men Orqapıdan Zaman keteyim. Selâmlar olsun bütün Qırımımıza. Ağağa bir sual netecem. Qıznıñ ömür arqadaşınıñ adı nedir? Mümkün olsa onı söylesin, o bizim tuqum aqrabamız oluy. Ömür arqadaşıñızıñ adı? Anife. Anife. Anife hanım, Hanife Anife hanım hanım, evet. rahmetliniñ. Çoq da güzel ismi. O, qıznıñ, qıznıñ. Kimin? Qıznıñ. Menimmi? Qızıñıznıñ, qızıñıznıñ. Ha, Elmira. Elmira. Ha, qızını. Elmira. Elmira adı. Kiyov, kiyov, kiyov. Kiyeviñizin. Kiyeviñizin ömür arqadaşını soray. Şey, qızıñızın ömür arqadaşını soray. Kiyeviñizin adı nedir? Enver. Enver bey. Çünki añlaşılmay kelgende. E, birden, birden añlaşılmay da. Enver bey eken, ya? E. Enver, o menim Fevzi ağa, Fevzi ağa. Da, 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 da. O Enver degen Çibraydan menim Abibulla emcemiñ oğluydı. Ha. O menim doğmuş emcemdir, menim qardaşım oluy. Pek men memnunım siziñ kiyöviñiz olduğı. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Qadını Reşide, o menim doğmuş emcemdir. Añlaşıldı, qudalarımız. Evet. Asanov Abibulla. E, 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 e. Doğru, doğru, doğru. Şimdi biraz gene soruştırsañız, bular da size soy çıqa, soy çıqabilir yani. O qadar halqımız birbirine. Evet. Ha, pek güzel, pek yahşı. Alla razı olsun, çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ve? Ve bu mevzunı devam eterik, Ali bey? Elbette, mına, bu Vatan sevgisi, Vatan duyğusı er daim bizim qorantamızda ne sebepten olğan? Çünki babam er daim bizge ayta edi, biz mında çoq daa oturmacamız, qısmet olsa, yaqınlarda Qırımğa qaytacamız. Bu er daim biz balalıqta diñley edik, işite edik. Özü de onı eşite edi. Elbette, ve evde er körüngen yerde bir harita, Qırım haritası er daim asılı tura edi. Evde. Ebet. Mında bizim Vetanımız, er daim ayta edi, qısmet olsa Qırımğa biz Vatanğa qaytacamız ve qavuşacaqmız endi toprağımıznen, ana Bir vaqıtte toprağımıznen. biz Özbekistanda temel qoymay edik anda, çünki degende, bir şey de almay edi, çünki degende para kerek olacaq, mına Qırımğa qaytqan soñ, Ev quracamız, belki ev yapacamız. Toplay edik. O arzu ile, Ebet, tek arzu Vatan yani. Tek arzu Vatan, mına bu, mına bu 100% şu yayınğa kelişe. Tek arzu Vatan, mına. Ondan da ğayrı ne isteyim aytma, mektepke barğanda, o vaqıtte, sovet vaqtında men mektepke barma, er vaqıtte istoriya açqanda qıdıra edim, qayerde bizim halq içün yazıla edi. Tarih. Yazıq olsun da, bir yerde bir söz aytılmay edi. Bizim Bizim halq içün. milletimiz içün. Milliy muzıka endi mevzusını devam etmek isteyim. İşte, Fevzi ağa küçlü bir şey, böyle teoretik, bestekâr ve misal siz de çalğıcı oldıñız soñra. Sizge bu milliy nağmelerniñ avalarınıñ qurulışını nasıl añlata edi? Yani onıñ qaidelerini siz sindirip aldıñız olarnı. Doğru, o doğru ayttı. Sındırıp alındı, çünki, nasıl deyim, bunı bir teoriyası yoqtır. Yoqtır, Onıñ men aytqan teoriyası edim. yoqtır. Yalnız yürek. Er bir halq muzıkanıñ içinde yürek bar. Anda bir Doğma kerek o Doğma, içinde. ebet. Çünki teoretiçeskiy bu inceliklerin bir añlattırtması imkânı yoqtır. Ve onıñ, nasıl deyim, usulları, mına, men yazayım da, mına, tekrarla, yoq, olmaz. Bu yürekte olmağa kerek, siñmege kerek bu duyğular, bütün şeyler, muzıkanıñ incelikleri. Doğru aytasıñ. Bunı pek güzel Nureddin bey añlay. Çünki degende türkler dayın yırlağan dayın, bu melizmatikalar şeyler olsun, bizde başqaca yırlana. O kerek doğma o içinde. Evet, onıñ içinde, Doğmağa. onıñ da qanına yaşmış. Amma evelden, evelden, meselâ, bizde yazılar bar, bu Memet Abibullayev, klarnetçi, büyük bir belli klarnetçi, bu da babamnıñ emcesi ola, onıñ bir yazısı bar, destan, Çorabatır destanı. Evelden naz yırlana edi, bütün bu incelikler, melizmatikalar. Amma soñ bizim muzıkamız tekaran deñişti, bu tekaran bir, nasıl deyim, Bir Balkan muzıkası kirdi içine. Da, da, da. Balkan muzıkası kirdi, amma Uzbekistanda bizim yırcılarımız bu inceliklerini qullanmay edi. Kimse, kimse qullanmay edi. Soñ, Qırımğa qaytqan soñ, yavaş-yavaş bunda canlana. Burada bir şey diycem de, Tamila hanım. Yani ocamızın yırını hatta Özbekistan halq artisti Muhabbat Şamayevanıñ yırladığı da vardı. 50 yaşıñızda Yubileyiñiz oldı ve ona bağışlanan konseyde, kontsertte o yırladı, doğrumı? Evet. Ve siz de orada bir yırladıñız. Keliñiz, biz onı arhivden bir baqsaq, ne dersiñiz? Fevzi ağanıñ şahsiy bir arhivinden. Evet, şahsiy arhivinden Eminem türküsini Özbekistan halq artisti Muhabbat Şamayeva yırlay ve kendisi de Parohod yırlay orada, bir-eki yırlay. Keliñiz, bir... Seksen altıncı yıl. Evet, 86-ncı yılda, ya. Evet. Ondan bir parça bir seyreteyik. Olar Sovet vaqtı, sovet vaqtı. Sevmişti. Onıñ yırını sevmişti. Onıñ yırına sevdalanmıştı. Qırımtatar halq yırını sevmişti. Evet. Geceniñ tınçlığı tilsiz dalğaday, Ay tura qarşımda totlı alqaday. Geceniñ tınçlığı tilsiz dalğaday, Ay tura qarşımda totlı alqaday. Emine, Emine, Emine menim, Emine, Emine, Emine menim, Selvi boylarında beklerim seni, Selvi boylarında beklerim seni. Parohod kelir, çıqar onıñ tütüni, tütüni, Yandı, dostlar, yaş yüregimniñ bütüni. Parohod kelir, çıqar onıñ tütüni, tütüni, Yandı, dostlar, yaş yüregimniñ bütüni. Ya, Ana, pek gördüñiz. güzel, pek güzel. Ola bir parçalar aldıq, endi qısmet olsa soñradan onı devam hepsini. Amma nasıl güzel vaqıtlar edi ya. Amma, amma hastalıq devam ete, onı da aytamız ya. Hastalıq Evet, evet. er vaqıtta devam etti. O hastalıq devam ete. Amma ne hastalıq eken o? Şimdi keliñiz, o vaqıtlar elbette ki, hepsi bunlar Vatan içündi. Vatan yoluydı bu, doğrumı? Evet, evet. Avdet. Tek arzum Vatan. Avdet nasıl oldu? Avdetten başlayıq da Qırımdaki hayatımıza keçeyik. Avdet nasıl oldu? Ne zaman geldiñiz Özbekistana? Ve niyere geldiñiz birinci? Aha. Mına Edemni, büyük oğlumnı, He. seksen, 1989-ncı senesi armiyağa ketti bu. Askerlikke ketti. O, bu yoq edi. Soñ? Ebet. Küreş ket, Qırım küreşi kete edi, bek qattı. Aktiv edi. Baqıñız, şunday aytayım, Ayt, ayt. 88, 87 senesi bizim milletimiz yavaş-yavaş endi Özbekistandan Qırımğa başladı köçmeye degen kibi, Vetanğa qaytma. Ve biz de endi doqsanıncı senesi, endi ağam askerlikte olğan soñ, men ekimiz babamnen beraberlikte Özbekistandan endi Qırımğa Yola yol aldıq. çıqtıñız. Ebet. Bütün evin satıp, konteynerlerni toplap, mına, yolğa çıqtıq, bizge Qırımğa kelip de bir baqayıq ne anda nasıl vaziyet dep yoq edi. Sıñırda ne oldı? Sıñırda. Kettik, kettik, mına, Qırımğa endi yaqınlaşamız. Nas keçtik Qırımın, endi Qırımğa. Sıñırnı, e, Evet, sıñırnı keçtik, mına, Qırımğa. Babam dey, çıqar klarnetni, bir güzel Qırım avasını çal. Men çıqardım, topladım, başladım güzel Qırım avasını çalma. Tamam o zamanda hastalığı Bitti. Bitti. Ana. Buyur, nasıl hastalıq? Nasıl hastalıq Bu eken edi bu? nevrasteniya. Yani asretlik, Vatan asretligi. Eki türlü hastalıq edi, nevrasteniya ve asret Vatanğa. Tek arzum Vatan, mına bu eñ merkeziy añlam. İşte, sevgili dostlar, maña dedi ki, menim hastalığım sürgünlikten başladı ve sıñırnı keçtik, Bir klarnet adım bir yaptı. çaldırdım, menim Evet. hastalığım orada bitti, tedavi evet. oldum, dedi. Mına, İşte, ana, o Vetandan- hastalığı orada bitti, doğru mu? Doğru. Mına, işte, bilmediginiz bir şey vardı. Vetandam yüregim raat. Elbette, biz tüştik başta Krasnogvardeyskiy rayonğa, anda bir ay qadar yaşap, babam dedi, yoq, bizge Aqmescit kerek, Aqmescitke yol tüştik, işte, yol aldıq. Ev-mev bir şey yoqtır, samostroy. İşte, Boğurçada başladıq. Boğurçada başladıq ev qurma. No, başında babam aldı akkordeonı, episi yerde qayda oldı mına bu samostroylar, episi yerde adamlarnıñ ruhun kötermek içün. Kötermek, akkordeonda bir ay. Çalıp, bir ay yürip çaldı. Ruhlarını kötermek içün. Soñ mına Kamenkağa, işte Boğurçağa yerleştik, evler qurdıq, işte. Destanı da o zaman qurduñız, tam qurduñız, Destan öyle mi? 94-nci senesi endi quruldı. Birinci kontsertlerin başladıq yapma, işte, yavaş-yavaş. Birinci kontsertler bizde oldı Türkiyede. Fevral ayında anda çağırdılar, bizi bir ay oldıq anda, kontsertler berdik. Ondan soñ dedik, endi anda bizge berdiler bir sintezatör, ondan başladıq. Ve bu faaliyet devamında, elbet, daa da çoq yırlar doğdı, yañı nağmeler. Ve Fevzi ağa, bizim mühbirlerimiz de güzel çalıştı. Siziñ aqqıñızda, demek, muzıka ocalarından da fikirlerni aldılar ve siziñ aqqıñızda olar fikirlerini beraberlikte diñleyik. Siziñ aqqıñızda, buyurıñız. Fevzi ağanı men ebet çoqtan tanıyım. Biz daa talebe olğanda Fevzi ağanıñ Taşkentte Puşkin zalında 50 yıllıq yubileyi nasıl olsa da, böyle bir pek mühteşem olmasa da keçirilgen edi. O vaqıtte men onı canlı olaraq eşitken edim. Türkülerini, özüniñ qonuşmalarını pek begendim ve soñra çoq yıllar devamında, yani bu küngece eşitemiz radiolardan, televideniyeden, canlı kontsertlerde ve ilâhre. Ebet, meselâ, şahsen men begenem Fevzi ağanıñ yırlağanın. Demek, yaşına baqmadan, içindeki küçü, içindeki ruhu, duyğusu er vaqıt körünip tura. Yani adam zenaatını seve, adam adamlarnı seve, Qırımnı seve ve o, onı biz sahnada kördik. Onıñ içün bunı men ayrıca qayd etmek isteyim. Fevzi ağa çoq yaşasın, çoq selâmetlikler oğa, uzaq ömürler. Fevzi Aliyevni aqqında laf etmey başlasaq, onı pek çoq şeyler aytma mülkün. Neçün deseñiz, o bizim qaramanımız ve pek aytuvlı ve namlı Bestekârımız ola ve çalğıcımız, çalğıcımız ola. Neçün men öyle aytam? Çünki o, bizim qırımtatar muzıka medeniyetini yüksek derecege köterdi ve bütün dünyağa bildirdi bizim adetlerimiz, bizim adetlerimiz, bizim muzıkanen er kesni tanıştırdı. Fevzi Aliyevni yazğan qalemi bir vaqıt toqtamasın. On raznostoronniy, talantlив. Я как хоровик-дирижер хочу сказать о вокальных произведениях и э, хоровых. Он в этих жанрах тоже работал. Широкий э, круг, конечно, наверное, может, не знает этих произведений, но на самом деле мы исполняли замечательные его обработки крымско-татарских народных песен, именно сделанные его рукой. Самый большой вклад, я считаю, что издание пяти книг, антология крымской музыки, его книга, вышедшая в 2001 году, она просто была фурором, который сравнить можно только с книгой Шерифединова «Я-Яга», которая вышла в 1978 году. Но в ней собрано более тысячи образцов крымской музыки. Тут и караимская, и крымчакская музыка, его собственные произведения. И, конечно же, варианты различных крымско-татарских песен. Очень большое количество. Этот труд, если бы он не делал больше ничего, а только э, издал вот эту антологию, он бы вошел красной нитью в крымско-татарскую музыкальную культуру. Еще один из показателей высокого уровня его творчества является то, что мы часто на конкурсах, на фестивалях в Крыму, за пределами Крыма слышим произведения Февзи Алиева в исполнении других э, народов. İşte ne güzel, ne güzel güzel sözler siz içün. Gerekti. Gerçekten de siz bunu hak ettiñiz, siz buna lâyıqsıñız. Sayğılar, sevgilerimiz sonsuzdır. Ebet, mına şimdi levhanı diñlegende sağ olsunlar, elbette, pek sevindik. Kitaplar aqqında aytıldı. Şimdi biz de yanımıza bir kitap ketirdik. Mına, Kompozitor Fevzi Aliyev degen bir kitap, bu babam aqqında bütünley doğğannen ali bu küngeç kelgen bir şeyler. Meraqlı şeyler de pek çoq. Memuar, memuar, ebet, hayat aqqında, elbet. Mına, Kompozitor Fevzi Aliyev degen kitap. Endi bu sizge bağışlap, siziñ programmamızğa ketirip, mına, Ediye olaraq beremiz sizge. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Kerçekten qıymetli. Evet, çoq qıymetli. Bunı yaqırdan da, yaqından da kösterseñiz çoq güzel olur. Mına, Fevzi, kompozitor Fevzi Aliyev. Bütün hayatı, sanat hayatı, bütün hayatı burada, ya. Çoq meraqlı şeyler anda içinde bar, oquñız, köresiz. Tamam, oquycaqmız inşallah. Çoq teşekkürler. Tamila hanım, bunı güzelce, amma, amma Fevzi ağamızda da küçük kitap olmay, a? Yoq, 600 sayfa. 600 saife. 600 Çoq sayfa. sağ oluñız, Çoq kerçekten. teşekkürler. Amma, Fevzi ağam, baqıñız, ocam, siz sanatta bütün büyük imza attıñız, yani, halqımızın hızmetkârı dedik. Ve, baq ne dedi, 85 yaşında gene ay, alıy, yırlay. Biz onıñ göñlüni köremiz. 18 yaş göñlü, de, qalbi. Sizlere de onı tileyik. Keliñiz, meslekdeşleriñiz, bizim sanatçılarımız, genç sanatçılarımız da var bunların içinde, siziñ aqqıñızda da olarnıñ da fikirleri. Elbette, sizlernen beraber çalışqan, siziñ muzıka endi ansambllerde, orkestrlerde de çalına. İşte, bu aqta çalğıcılar da Olarnıñ fikirlerini de öz alayıq. fikirlerini bildirdiler. Buyurıñız. Pek yahşı, pek güzel. Сегодня Февзи Алиев – это молодая душа, то есть человек, достигший такого возраста, э, к сожалению, э, заболел, тяжело заболел, перенес тяжелейшую операцию. В такой ситуации он продолжает работать, продолжает писать музыку, продолжает творить. Elbet, Fevzi ağa aqqında çoq aytmağa mümkün. Biz bala ekende endi Fevzi ağanıñ adı çıqqan edi. Ve kerçek, menimcesine, bu insan bek işkir insan, maqsadlı insan. Bir maqsad qoysa, demek, buna erişir. Ve onıñ işlerine baqsañ, ebet, faydalı işler halq içün, yani sanatımıznıñ faydalı işlerini yaptı. Ve, ebet, bir kitap yazmaq bugün bu qolay degil, er kes bile. Ve şu antologiya kitabı epimiz içün mana bir, yani bir programlar yapılsa, bir şeyler, onı açsañ, İç olmasañ hatırlaysıñ, böyle böyle parçalar bar, böyle yırlar bar, böyle sözler bar dep. Ebet, mana bu taraftan er bir insan onı yapıp olamaz, amma Fevzi ağa onı yaptı. Ona sağ ol aytamız, maşallah dep aytamız. Fevzi ağamız qırımtatar muzıka sanatınıñ parlaq erbabı ola. Ayrıca men onıñ İcadınıñ çoq janrlı olğanını qayd etmek ister edim. Onıñ eserleri teatr orkestrimizniñ repertuarında pek müim yerin tutalar. Meselâ, onıñ Amethan Sultan, Hayalımdasıñ, Sultaniye yırları, orkestr ve truba içün solo, intermezzo, Qaytarma bozması, kelin qaytarması ve başqaları. Onnen çalışqanda onıñ işkirligine şaşa qalasıñ. Men bilesem, Fevzi ağa Aliyev bilmegen adam yoqtır bizim milletimizde, bizim halqımızda. Çünki bu, ebet, belli bir bestekâr, yırcı, bizim medeniyetimizge büyük bir iz qoşqan bir insandır. Onıñ içün men onı balalığından bilem, onı yırlarını yazğan, onı yazğan avalarnı çala edim, çünki men kemanede çala edim. Biz tanış oldıq, em de öyle qısmet oldı, biz beraberlikte mında çalıştıq, bu bizim merkeziy evimizde. Ve menim içün bu büyük bir şereftir. Fevzi Мемедович Алиев является одним из ярких представителей музыкальной культуры крымских татар. Его творчество овеяно любовью к крымско-татарской музыке, э, к крымско-татарскому народу и любовью к Крыму. Он написал очень много прекрасных песен, которые он, песни эти стали народными. Но сегодня я особенно хочу отметить его песни детские, потому что я к нему обратилась именно с просьбой написать детские песни, которые пели мои дети. И сейчас эти песни радуют многих других детей в Крыму. Ebet, Fevzi ağamıznı saat 92 senesinden, 91 senesinden tanıymız. Tanıymız, ebet, onı başta yırların, avaların, o da Aziyada oturğanda, ebet, onı er bir qırımtatarı biledir. Onı meşur bir diski bar, adı da Nınçe degen adını taşıy. Bizde bugün toy-cıyın dep bek meşur bir yır edi. Sağlığı bek o qadar endi bu yaşqa kelgen soñ yerinde olmasa da, endi o barmay, oğa keleler. Elbette, şimdi mına baqqanda bayağı şeyler işittik. Er daim muzıka aqqında laf yürsetile. Mesele, keçken yıl çıqtı eki tomlıq kitap, babam yazğan kitabı, anda 450 da ne elliden ziyade eserler, o yazğan eserler. Anda em bala yırları, em de böyle estrada, Klassik yırları içinde de, yani romanslar, instrumental avaları, kemanege, trubağa olsun, akkordeonğa, böyle de klassikada da çalıştı. Yalnız bu estrada bir bestekâr degil, er ciyette çalışqan bir insan. Ve siz de bu klassik eserlerini yaşlığıñızdan eşite ediñiz, babañızdan. Baqıñız, öyle bir meraqlı ki, kimersin biz daa işitmedik, öyle soyları da bar. Yalnız olarnı toplanğanda işittik. Elbette, bu kontsertlerde de, bizim estrada kontsertte de bu klassik eserlerin bir çalğan edik biz. İnsanlar bayağı sevindi, elbette, quvandılar bu şeyge. Burada, burada men onı da demek isteyim, yani siz, yani ev, babañızın yanında em oğulları, hem de onıñ eñ, yani talebeleri, yani. Elbet, elbet, elbet. Siz de onı, onı temsil eteceksiñiz her vaqıt. Şimdi, burada Men bir şey aytmaq isteyim de, sizler aile qurdıñız. Mümkünmi bir önemli bir eki ağız bir şey soracağım. Tamila hanım, şimdi Fevzi Aliyev aqqında biz üç saat, beş saat program yapsaq da, o qadar suallerimiz, o qadar bilmek istedigimiz şeyler var ki, hepsi qaldı, vaqıt yetmey. Sevgili dostlar, gerçekten de hayat dolu geçti. Şimdi evlâtlarından soraycam. Siz aile qurdıñız. Hayırlı olsun bütün aileleriñiz, aileleriñize selâmlar olsun. Öz büyüdügiñiz aileden, öz aileñize bir şeyler taşıdıñızmı, bir şeyler keçirdiñizmi? Printsipler, kitişat, terbiye ya da ne, öyle şey, ona oqşatasıñızmı ya özüñiz başqa yol alıp kittiñizmi? Yoq, oşatam. Eñ birinci yerde babam er vaqıt ayta edi, er adam yaşayışta bu aile, bu birinci yerde olmaq kerek ve olmaq kerek distsiplina, Porâdok ve er bir şey kerek olma. Millet vatansız olmaz, insan ailesiz olmaz degen kibi. Doğru, doğru aytasız. Soñ, soñ? Mına, Alim, Alim de devam Elbette, er bir işte, yani qoranta munasebetinde de adaletlik olma kerek, adaletli, yani. Baba-anadan gördügiñizni taşıdıñızmı aileñize? Ebet, ebet, ebet. Evlâtlarıñızı? Ebet, tırışamız yapmağa, çünki, nasıl deyim, zaman deñişe, Tekaran bir bu da zaman ters ete bizge. Amma er alda örnek. Elbette örnek, babamız, anamız er daim örnek. Evet, şimdi men size bir şey soracağım da, babañızın hiç böyle ne yapayıq, balalar, ne yapacağımı bilmey qaldım dep böyle qollarını tüşürip de böyle tupike kelip qaldığını kördiñizmi hiç? Doğrusını aytqanda, belki olğandır böyle bir vaziyetler, amma o bir vaqıt bizge böyle şeylerni körstermey edi, yani. Yani siz körmediñiz, öyle mi? Biz körmedik, yani bizde öyle şeyler oldı. Ne napayıq, ne işleyik, amma o er daim dey, er şey güzel. Panika olmasın, er bir şey güzel olacaq. Ögge, ögge, devam, çalışamız, er bir şey güzel olacaq. Yani siziñ gözüñiz qorqmasın içün, eger öyle bir şey olsa bile, elbet, aciz, aciz olmayan bir Allahtır. İnsan, amma onı da size hiç göstermedi. Köstermedi. Belki olmuştır, öyle doğrudır, çoq da güzel. Şimdi, babañız size babadır. Amma babadan başqa hayatıñızda nasıl bir yeri vardı siziñ gene onıñ? Baba, Sizde. oca, nasıl deyim, dost, ağam, er bir şey, vot, er bir şey babam. Bu nasıl deyim? Arqañızda qaya kibi mi? Qaya kibi, ebet, ebet. Babanıñ Dağ kibi. boynu borcu doğru yol köstermek. Ebet. Alla sağlıq bersin, bizni evlâtlar, biz bala olğanda kötekledi, kötek de aşadıq. Çünki, nasıl deyim, kötek aşamağan Añlamaz. Añlamaz. Nasıl yaşayış olğanını. Er bir şey. Onıñ içün sağ olsun, terbiyeledi, adam bizlerni yaptı. Amma eñ esası adaletlik. Doğru. Endi baqıñız, ayttıñız ki, siziñ içün örnektir er bir işte. Bizim yaş icracılarımız, çalğıcılar ve yırcılar da aytalar, Fevzi ağadan çoq şey ögrenemiz. O, tecribesinen paylaşqa, paylaşa ve bizge bilgi bere. Ve şimdi nevbetteki levhamız aynı mına bu aqqında olacaq, bu aqta. Ve yaş yırcılar da öz fikirlerini Tamila hanım, bildirecekler. izniñizle mümkünmi, şimdiki genç yırcılarımızın şey, fikirlerini almadan evel, bir şey gene soracağım. Bu babañızdan, anañızdan gördügiñiz. Siz bir şey begendiñiz. Bir şeylerni. Evet. Amma olar begenmedi. Özüñizni nasıl alıp bara ediñiz? Nu, o vaqıtte yaş olğanda çoq şeylerni daa añlamaysıñ, amma vaqıt keçken soñ, mına, meselâ, toqta, bekle, aşıqma, böyle-böyle şeyler daa tüşün, meselâ, böyle-böyle şeyler daa ola bile. Anda ketme, anda yañlış yol. Bu yañlış yol dep, elbette, aytadı. Biz, elbet, buğa kimerde bir qarşı çıqasıñ, amma vaqıt keçken soñ añlaysıñ ki, yañlış edim men, Sağ olsunlar, olar doğru yolnı köstereler er daim. Deyler ya, gençliginde, menim balalığımda babam eñ güçlü adam, eñ yahşı adam, eñ aqıllı. Soñ ösmürlik vaqtında dey, babam bazı şeylerni bile. 25 yaşından keçtikten soñ babam bir şey bilmey. Amma 35 yaşına gelende bala, evlât dey ki, men aqılsız ekenim, dey soñ. Doğru, doğru. Buyurıñız, genç yırcılarımızın, genç sanatçılarımızın ocamızın aqqındaki fikirlerini bir köreyik. Fevzi Aliyevni pek güzel tanıyım. Yırcı olaraq, kompozitor olaraq bizim halq içün pek balabandır, balaban iş yaptı. Çoq yırlar yazdı. Bizim halqımız, gençler de, büyükler de Fevzi Aliyevniñ türkülerini diñleyler, oynaylar. Bizim halqımıznıñ ruhnu kötereler. Pek meraqlıdır bir insan bizim halq içün. Men Fevzi ağama, Fevzi Aliyeve çoq sağlıq tileyim. Bizi, bizim halqımıznı daa çoq yıllar devamında quvandırsın, sağ olsun, işte, var olsun. Öyle adamlar çoqça olsun. Bezuslovno, Fevzi ağa, Fevzi ağa это наш учитель в первую очередь. Когда мы были маленькими детьми, я сама лично росла на его песнях. Это человек, который сделал огромный вклад для крымско-татарского народа, для крымско-татарской культуры. Его песни звучали не только в Крыму, но и за границей. Безусловно, его творчество дает о себе знать, и его песни – это душа крымско-татарской музыки. Fevzi ağa Aliyev bu büyük bir isse qoşqan bizim milletimizge büyük bir insandır ve aslında onıñ eserleri bizim Vatan sedası radiomızda sıq-sıq yañğıray, sıq-sıq sımarış etile ve bundan da ğayrı biz yarışlarımızda, yani viktorinalarımızda em de saba vaqtında, em de öyle vaqtında viktorinalarımız keçe ve viktorinalarnıñ ğalibeleri içün böyle kitaplarnı bahşış olaraq ediye etemiz, yani Fevzi Aliyevniñ muzıkası. İşte, mında bestekârnıñ em ayatı aqqında, em de onıñ eserleri aqqında oqumaq mümkün. Yani muzıka mühlisleri içün bu kitap pek faydalı olacaq. Ümüt etemiz ki, bizim diñleyicilerimiz bu kitapnı begene. Asılında, Destan çalğı taqımınıñ eserleri bizim halqımıznıñ arasında pek sevilgen ve Vatan sedası radiosınıñ yayınlarında olarnıñ, Fevzi ağamıznıñ yırları pek sıq yañğıray. Şahsen bizim Hayırlayın yayınımıznıñ zamanında, elbette, bir eki saat devamında belki de üç-dört kere mıtlaqa onıñ yırları yañğıramaq kerektir. Fevzi ağamızğa qaviyden qaviy sağlıq tilemege ister edik, çünki bilemiz ki, Fevzi ağamıznıñ icadı bizim halqımızğa, bizim medeniyetimizge büyük bir isse qoştı ve onıñ işleri daima oñ kelsin ve icadı tek artsın. Evet, sevgili dostlar, nasıl güzel sözler, güzel fikirler ve bizim radiocılarımıza, genç sanatçılarımıza ve ondan evelki ocalarımız, bütün vatandaşlarımız, herkes kim böyle bir hissesini qoştı programmamıza, hepsine muvaffaqiyet, sağlıq, selâmetlik, er şeyniñ eñ güzelini tileyik. Ocamızın adından da, şimdi özü de tiler. Ocam, bizim programmamız istesek de, istemesek de soñuna keldi. Şimdi biz sağlıqlaşacamız, ondan soñ siziñ yırıñıznen, Amethan Sultan yırıñıznen programmamıznı bitirecemiz. Halqımıza eki ağız söznen ne demek istersiñiz? Şonda isteyim aytmağa ki, dünyada eñ muqaddes, eñ aziz bu Vatan. Vatan olsa er şey yapmağa mümkün, Vatan olmasa İş olmay. Eç bir şey olmaz. Elbette, men ister edim ki, aytmağa, dostlar, Vatanda yaşayıq, Vatanda inkişaf olayıq ve elbette illerimiz daima Vatan ile olsun. Ne isteyim dam aytmağa, Vatandan bir yerge ketmeñiz, çünki degende temelimiz bu yerde. Onıñ içün bütün halqqa bahtıq tileyim. Evimiz yani. Çoq sağ olun. Evimiz, doğru, doğru. Sayğılı dostlar, bizim yayınımız yavaş-yavaş soñuna yaqınlaşmaqta ve şimdi eñ soñunda Fevzi ağa Amethan yırını yırlaycaq ve qısqa sözleri. Sözleri Riza Fazılnı, muzıka Fevzi Aliyevniñ. Ve ne senesi yazıldı? 1975 sene doğğan yır. Amethan. Amethan Sultan, ya? Şimdi, şimdi bir daqqa. Öyleyse sağlıqlaşamız. Biz endi seyircilerimiznen sağlıqlaşayıq, çünki bu bugünki yayınımız endi Fevzi ağanıñ icrasındaki bu yırnen yekünlenecek. Sayğılı dostlar, sizge hayırlı aqşamlar tileymiz. Bizim içün olğanıñız içün, bizim ile olğanıñız içün teşekkürler. Çoq sağ oluñız. Men de sağlıqlaşam. Sevgili dostlar, gelecek hafta inşallah bizim Ayder Hacımambet ve Zenife hanım Veli olar programda olacaqlar inşallah. Beraber program alıp varacaqlar. Ve biz onı demek isteyik, her zaman bizimle beraber oluñız. Arzumız, arzuya yetişenler var ve arzu etenler var. Amma hepsiniñ arzusı Vatanda ve Vatanda inkişaf etip de istediklerimizi de qazanabilmektir. Onıñ içün, sevgili dostlar, sağlıq, selâmetlik, Allaha emanet oluñız, sağ oluñız, var oluñız. Endi Amethan Sultan yırımıznen programmamıznı bitiremiz. Sizlere de teşekkürler geldigiñiz içün. Çoq sağ Çoq sağ oluñ. Çoq sağ oluñ. Qara deñiz yalısında doğıp östüñ, Qayalarnıñ eteginde qanatlandıñ. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Amet han, köklerde sultansıñ. Amet han, dillerde destansıñ. Amet han, şüregimde. yaşaycaq insansıñ. Öz yurtuña sevgi beslep küçke toldıñ. Qorqmay kirdiñ kök yüzünde ateşlerge. Ülkemizde qoş yıldızlı batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Ülkemizde qoş yıldızlı batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Amet han, köklerde sultansıñ. Amet han, dillerde destansıñ. Amet han, şüretiñ sönmeycek, Ebediy yaşaycaq insansıñ. Nice ümütlernen Vatanğa qayttıq. Toprağın öperek, selâmlar ayttıq. Yaşayalmaz dünyada Vatansız insan, Parlaq kelecek içün tek arzum, Vatan. Er şeyden qıymetlidir dağı, bayırı, Çölleri çiçeklidir gönlümniñ yırı. Qaradeñiz dalğası çağırır sabadan, Milletimniñ anası, tek arzum, Vatan. Geraylarnıñ mirası güzel Hansaray, Bayrağımnıñ tamğası yıldız kibi yıltıray. Yüregimde tek o bar, sizge qalsın cihan, Qalbimniñ sesidir, tek arzum, Vatan. Terk etmem seni, ey güzel Qırım, Ğurbet bitirir meni, yoq olur tilim. Sen menim her şeyim, Qalbimde er an sen içün yaşayım, Tek arzum, Vatan.